Pamiarsa, nyanggra taun ajaran baru, warsa 2021, warsa 2022, indik pembelajaran tatap muka PTM kantun dados pakrimik ring tengahing krama. PTM katarkayang kantun sida kalaksanayang, nanging kapatutang anut ring samian prasarat sane sampun kajantenang pamrentah. Sampun warsa langkungan, pandemi COVID-19 sampun ngaonang pendidikan ring Indonesia. Nyanggra tahun ajaran baru, panglimbakan COVID-19 ring Bali kakantenang fluktuatif, napi malih daweg medalnyane varian anyar virus corona. Janten parindikan inucap dados tetimbang antuk mungkah PTM. Pemerhati pendidikan sane taler pinaka Ketua Yayasan Dharma Widya Ulangun Gede Astina nureksain, anut ring pawarah Menteri Pendidikan, silih tunggil prasarat sajroning nglaksanayang pembelajaran tatap muka, inggih punika sekolah inucap magenah ring zona hijau saha zona oranye. Pemerintah daerah nglintangin Satgas COVID-19, janten sampun sayuwakti uning ring kahanan tur panglimbakan COVID-19 ring wewidangan suang-suang. Satgas COVID-19 daerah sane matutang indik pamargin PTM inucap, sane kabuatang taler para yayah rena siswa madue hak antuk nadosang utawi nambakin okanipun nyarengang PTM. Sakadi ring kampus IPBI, sampun mataki-taki ngamargiang PTM malarapan negepin prasarat prokes COVID-19 saking Kementerian Pendidikan. Bisa melakukan itu karena ya, satu, kami sudah menyiapkan protokol kesehatan dengan sangat disiplin dan sangat ketat, dan kami mengikuti instruksi dari Bapak Menteri bahwa ya, proses pembelajaran ini kami, jumlahnya kami kurangi gitu ya. Untuk TK dan PAUD itu bisa dilakukan setelah 3 bulan apa yang sudah dilakukan oleh institusi pendidikan yang lebih tinggi, SD, SMP, SMA. Jadi akan dievaluasi gitu ya. Jadi TK dan PAUD menunggu 3 bulan setelah pelaksanaan daripada tatap muka dari SD, SMP, SMA. Itu yang kita akan ikuti nanti, mestinya masyarakat harus mengikuti itu. Karena kan mengelola anak-anak kecil itu kan akan susah sekali gitu, anak-anak yang setingkat PAUD itu. Kaaptiang taler panglimbakan COVID-19 ring Kota Denpasar miwah ring wewidangannyane sampun nedunang. Sasampun pamargin vaksinasi, samian krama kaaptiang setata disiplin nglaksanayang 6M, inggih punika nganggen masker sane patut, ngwajikin tangan, nyaga jarak miwah nenten mapupul, ngirangin malelungan tur anut ring samian pawarah sane mamargi. Artaya, Bali TV.